Baik, kita kembali bersama di Rampai Pagi dan di hujung tahun ini kita sudah pun sedia maklum kita ni perlu merumuskan apa yang terjadi dalam kehidupan kita ni untuk dibawa ke masa akan datang ataupun di tahun Betul hadapan. sekali. Jadi untuk sama-sama kita ni duduk dan juga berbincang dengan diri sendiri apa yang terjadi dan bagaimana ia terjadi dan seterusnya apa yang kita ni perlu perbaiki. Dengan adanya hal sedemikian insya-Allah akan membawa lagi kebaikan kepada kita semua. Dan bagi bis kita di pagi ini mudah sahaja di segmen Bisai Tahtu membawakan kepada Auda 6 pengajaran untuk dibawa ke tahun 2026 bersama dengan narasumber kita iaitu Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang, kaunselor profesional. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah, terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lama tidak bersua, tidak bertamu jua sebelum ni. Betul. Jadi alhamdulillah satu rezeki untuk dapat kita bawakan bersama narasumber kita dengan penonton-penonton jua pada hari ini dengan satu topik yang bagi saya ni Tuan memang sangat sesuai lah, terutama sekali kita sudah berada di hujung tahun. 6 pengajaran untuk dibawa ke tahun 2026. Jadi tanpa mengangkat waktu lagi, terus sahaja ingin menyerahkan pada Tuan sendiri untuk berkongsi apa sebenarnya tajuk kita pada hari ini Tuan. Okey, terima kasih Nadira. Sama-sama. So alhamdulillah pada segmen kali inilah insya-Allah saya akan membawakan 6 pengajaran. Ia sesuai dengan perbincangan inti ataupun inti perbincangan ini sebenarnya saya mengupas isu-isu semasa itu daripada perspektif kaunseling, psikologi, sains sosial apalah. Yang of course lah 6 pengajaran ini saya lihat daripada perspektif psikologi itulah. Mungkin banyak pelang sebenarnya pengajarannya tu. Saya mengambil nama tu bisa aja bunyinya tahun 26. Ya, sama bah bunyinya 2026 6. So ambil 6 pengajaran yang ada kaitan dengan daripada perspektif psikologi itu. Jadi tadi ialah biasalah bila sudah sampai ke menuju ke penghujung tahun ini macam-macam lah tu kata ni merenung kembali pengalaman pengajaran yang lepas lah yang kata ni lalui sepanjang tahun itulah. Ada yang mungkin merasa berpuas hati, ada yang mungkin rasa kecewa, ada kesampaian, bahkan sangat banyak juga yang mungkin merasa penuh dengan bebanan tekanan sepanjang tahun itu. Mungkin tekanan di tempat kerja, dalam keluarga, bahkan dalam keadaan dunia digital hari ini banyak hal-hal yang tanpa kata ni sedari itu memberikan kesibukan yang unnecessary perlu tapi oleh kerana sebagian daripada kami memberikan satu bentuk bebanan yang dan akhirnya menjadikan kata itu menjadi lebih letih dan hujung-hujung tahun macam ni entah yang masanya ni untuk kata ni berhenti merenung sejenak, melihat ke belakang dulu baru dapat balik cermin waktu untuk melihat masa ke depan. So mungkin ini masanya. Kenapa masa-masa macam ini penting sebab kita ni dapat jangan autopilot kita ni meneruskan kehidupan tadi 20-26 tu cuma tu saja tanpa ada makna sebagainya, tanpa ada garis panduan, tanpa ada pengajaran daripada tahun-tahun sebelum ini. Sebetulnya ini yang ada ni bukan disolusi tapi satu bentuk pemahaman ketani. Oh, tahun lepas ni saya macam ni. Ke tahun ni itu yang ketani bawakan tu pemahaman ketani itu. Sebab dengan pemahaman macam tu akan menjadikan ketani dapat mengharungi liga kehidupan kata itu mungkin akan lebih jelas tanpa ada tekanan tapi tekanan yang lebih bermakna lagi artinya dan ketani itu bukannya berubah selalunya kan kita bila masuk tahu akan menjadi berubah menjadi orang baru drastik. Bukan berubah tapi lebih kepada menyesuaikan ketanya. Suatu artinya itu yang namanya itu ya proses. Jadi kita ni berproses untuk menjadi lebih baik. Bukan lebih baik tadi stop berarti dia menjadi bertukar sepenuhnya, morphing. Ada banyak cerita ni jadi apalah. Bukan berubah macam itu tapi memperbaiki diri, menyesuaikan dari kita ni itu. So artinya ada nama tu yang saya masukkan itu sebenarnya dari segi perspektif psikologi itu adalah pertama perlunya kita ni melihat mementingkan aspek kemajuan, perkembangan, bukan kesempurnaan. Okay? Ada perfection, bukan itu. Artinya kita ni tahun depan ni kita ni fokus kepada kemajuan kita ni. Yang kedua mungkin saya akan mengupas tentang pentingnya perlu masa kita untuk rehat, dapatkan rehat untuk diri kita ni, memanjakan diri kita ni. Okay? Yang ketiga tu perlu juga kita ni memahami sempadan kita ni ataupun batasan-batasan dalam kehidupan kita ni untuk menjaga ketenangan kita ni sendirilah. Dan keempat itu saya akan melihat juga sedikit tentang aspek emosi. Bahwa emosi itu sebenarnya bukannya satu kelemahan, tapi satu
bentuk pemberitahuan, satu signal daripada dalam negeri kita ni yang perlu kita diberikan perhatian. Dan kelima tu insyaAllah saya akan berikan perhatian pada aspek perhubungan kita ni. Okay. Mungkin ada perhubungan yang toksik yang perlu kita ni teruskan, tapi kita ni biarkan saja. So aspek itu perlu. Dan perhubungan itu sebenarnya salah satu daripada khazanah yang perlu kita ni pertahankan, aset yang boleh kita ni bawa ke 26. Dan lain sekali itu adalah pencarian makna dalam kehidupan kita. Kadang-kadang kehidupan kita itu seolah-olah tidak ada satu pun yang lurus, tidak ada yang bisa saja. Tapi di sana tak, bila kita punya makna, punya alasan, punya sebab yang tertentu, itu yang boleh mendorong kita untuk meneruskan kehidupan kita. Sepertinya dalam keadaan dunia sekarang ni yang orang macam ada penghujungnya wah. Okay. Kalau dulu TV ni pukul 4.30 pukul 10 malam bila sudah tutup habis sudah. So, ada boleh tutup baru dulu. Ada boleh tutup baru. Kartun pun ada juga sepanjang hari kita ni. Sepanjang masuk YouTube sepanjang hari. Kartun itu mungkin pukul 4 itu masanya mendengar berita macam ni. So bisa kan ada segmented intending di sana. Tapi dalam dunia harian ni yang macam ada putus-putusnya berterusan saja. Dunia tu akan slowing down, akan perlahan, tapi kita ni yang perlu memperlahankan diri dalam keadaan itu. Yang kedua tu perlunya kita ni lebih memahami bahawa perlu ada emotional literacy, kecerdasan tentang emosi kita ni harian ni lah. Dan ini sebenarnya makin nampak ni generasi harian ni, diorang lebih kesedaran diorang tentang kesihatan mental lebih meningkat dibandingkan generasi yang dulu. So ini sebenarnya satu hal yang positif. Dalam masa yang sama, artinya literasi emosi itu sebenarnya adalah satu yang penting, bukannya satu pilihan. Dan yang ketiga itu artinya salah satunya juga boleh kita bawa ke itu adalah 26 ini insyaAllah apa yang kita bawa itu adalah satu bentuk ketahanan, resilience. Kan saya melihatkan resilience ini daya ketahanan diri macam belum cukup juga, pasal daya tahan itu ya kita ni menahan sebab. Tapi resilient itu kata dapat menahan diri dan bangkit semula daripada cabaran-cabaran yang kita lalui. Sebab itulah 6 pengajaran insyaAllah. Baik, walaupun 6 pengajaran ya Nadirah ya dan juga Auda, 6 pengajaran tapi kupasan-kupasan tersebut cukup banyak untuk kita ni putik Betul satu sekali. demi satu. Tapi kerana itulah bagi Nat tadi di awal sebelum kita memulakan wawancara, kita niatkan sesi pada kali ini ia menjadi satu sesi refleksi sebetulnya. Dan untuk kita buka hati betul-betul sebenarnya untuk dapat bermuhasabah. Seperti yang Tuan kongsikan yang Nat sangat suka adalah bila mana Tuan menyentuh jangan kita autopilot untuk ke tahun hadapan. Ambillah peluang yang ada pada ketika ini untuk kita melihat ke belakang seketika apa sebenarnya perlu diperbaiki dan akhirnya pengajaran-pengajaran tersebutlah yang kita bawa ke tahun hadapan 2026. Dia orang bukan in the move on, tapi pandai untuk mengaudit dan muhasabah diri. Betul. Dan juga ingin saya sentuh mengenai dengan 3 perkara yang telah dibawakan oleh Tuan tadi ya, Tuan Nursi katanya kemajuan, rehat dan juga batasan diri. Jadi mungkin dapat Tuan lebih elaborate lagi ataupun kita ni kupas lagi dengan lebih lanjut tentang 3 perkara dalam penting untuk kesejahteraan diri kita. Okay, terima kasih Muhammad. So I think betul Tuan, you are a good listener lah. Ada mendengar, ada 3, saya mengupas dari 3 hal itu. Yang pertama itu tentang kemajuan, progress. Yang kedua tentang perlunya istirahat dan berehat, dan yang ketiga itu perlunya kita ni itulah mengetahui batasan sempadan kita ni dalam kehidupan kita ni. Saya mulakan dengan itu dulu kemajuan ini. So kadang-kadang kita ni kadang-kadang tanpa kita sedari terperangkap dalam inginkan kesempurnaan dalam kehidupan kita itu, dalam menulis esei, membuat karangan ani, membuat apa siapa tadi inginkan yang sempurna itu. Sebenarnya kita di mana banyak belajar daripada kesempurnaan, tapi yang kita ni pelajari itu adalah sebenarnya daripada progres kita ni, perkembangan bahkan kesilapan-kesilapan kita ni. Sepertinya bukannya prestasi yang anda ada cacat celanya itu kan, tapi tadi belajar daripada segala cabaran kita ni. So ini salah satunya lah yang perlu kita ni bawa. So jangan kita ni menginginkan sesuatu itu menjadikannya sempurna dulu baru kita ni. Ini kadang-kadang oleh kerana inginkan sebabkan ekspektasi yang tinggi, akhirnya kita ni merasa macam malu terpulang padahal apa yang kita ni ada tu perlu ditunjukkan dulu sebab tanya akan belajar daripada sana, dan akhirnya menjadikannya kita ni lambat. So antara dari sini salah satu yang antara konsekuensi yang selalu saya sebut dalam segmen ini pentingnya kita ni ada growth mindset, mindset bahawa kehidupan kita ni itu akan ada keupayaan semula jadi itu terus berkembang Okay. So dan itulah, dan kita di sini juga
adilnya Allah Taala tu. Tadi pun dalam sembang-sembang awal pun ada saya adalah terdengar jawapan itu dalam kehidupan kita ni tu adilnya Allah Taala itu regardless di manapun kita ni berada dalam kehidupan kita ni berada di pihak yang berjaya atau di pihak yang sokong gagal ni, sebenarnya dua-dua tu ada pengajaran di sebalik itu dan tidak ada sempurna semuanya segala-galanya orang berjaya ni tah yang akan dapat segalanya dan juga orang yang sebenarnya segala-galanya tidak ada, artinya ada dua pengajaran tu ada di sana sebenarnya. Okey, kalau kita ni menjadi orang berjaya misalnya akan berikan pengajaran kata ni untuk pandai untuk menjaga diri, mengawal diri daripada itu dan sebagainya. So itu yang pertama lah, artinya apa yang kita ni inginkan sebenarnya bukan untuk kesempurnaan, tapi untuk tahun hadapan ni kita ni jangan don't aim for perfection itu, jangan kita ni mendatangkan matlamat untuk menjadi sempurna tu, menginginkan kesempurnaan, tapi menginginkan untuk menjadi lebih baik saja. So kalau sempurna tu very stressful tu, membuat menjadi bebanan. Tapi kalau kita ni akan menjadi lebih baik, menjadi lebih baik, itu yang sebaiknya lah. Artinya dan berikan tumpuan itu jangan mengubah terus perubahan drastik, tapi ada perubahan yang kecil saya dulu. Bahkan ada satu istilah panggilnya 1% improvement. So fokus kepada 1% saya dulu. So bila kata dapat memperbaiki 1% ini akan pengaruhi yang lain. Artinya makan menjadi banyak. Itu yang pertama. Yang kedua tu ialah pentingnya kita ni berehat juga. Lebih-lebih lagi dalam zaman masa ni apa tu pemuda sosial media kata ni semua apa tu telefon apa ni So artinya katanya itu saya bayangkan tadi itu katanya itu dulu tu ada masa rehatnya bah. Tadi beli surat khabar di luar sana, baca paginya pukul 8 setengah jam sudah berlipat sudah tu bah. Udah kita baca gitu. Hari ini notificationnya tu berterusan sepanjang hari. Dari melalui WhatsApp, melalui lain lagi social media kita ni perlu like apa dan sebagainya. So kehidupan itu non-stop. This is not good. Tidak baik sebenarnya. Istilah dari psikologi dipanggilnya ruminating. Ruminating itu macam katanya pengulangan. Tidak ada closure bah. Okay, so bila ada closure itu kalau kadang-kadang kadang-kadang social media dan disengajakannya tu dopamin untuk kanak-kanak tu supaya anak-anak tu macam ketagih bah untuk dia meneruskan lagi main game. Kita kadang-kadang hari ini seolah kadang dipanggil anak-anak yang dah tahu bosan lah. Dah tahu bosan itu maksudkan sepanjang masa tiba main tu, ia juga ada bosan itu tu. Sedangkan zaman-zaman 80-an, 90-an, awal 2000 tu ada masa kita ni memang boring bah. Dan kita ni perlu tu untuk masa boring tu. Boring. We need that bah. Sekarang anak-anak overly stimulated bah. Overstimulated. Kalau dia disulated tu kita macam dia blank. Apakah dia apa dia akan ditujunya bah. So sebenarnya they need that. So dalam konteks ni kita rehat tu juga. So perlu kita ni merehatkan diri tu, jangan terus overstimulated tu. Terus serang panjang masa. Tani perlu merasa apa sajalah dalam in between tu. So artinya sebabnya macam merasa bosan tadi dan apapun tadi dalam dihimpit dengan pelbagai masalah, itu akan buatkan kita itu macam dapat memberikan tumpuan semula fokus kepada kehidupan kita dan ia regulates itu maksudnya supaya kita ni dapat apalagi mengatur kehidupan kita itu. Artinya tadi berehat itu sebenarnya bukannya satu kemalasan, bukannya satu kelemahan, tapi bahkan perlu untuk meningkatkan produktiviti. So itu yang jangan kita disidap lah. Soalnya Allah kenapa aku rehat ni this is now put aku bekerja biasa rasanya. Yes. Kalau tu sekali orang yang sepanjang masa bekerja kan. So ubah mindset itu, rehat itu satu hal yang diperlukan oleh tubuh badan kita ni untuk kita dapat perform menjadi meningkatkan prestasi kita ni. Dan yang ketiga itu tentang pentingnya wujudnya kita ni perlu mengadakan sempadan. Ini pun sama juga. Sempadan ataupun batasan dalam kehidupan kita. Batasan misalnya megang telefon apa ni, penggunaan social media. So semua tu perlu ada batasan. Sebab kalau kita ni membiarkan berterusan sesuatu saja akan drain, macam melemaskan kita ni dengan kehidupan kita ni tanpa tujuan yang jelas sehingga ataupun kata ni terlampau bertanggungjawab kan memenuhi semua, misalnya akan mengatakan ya sejak apapun yes satu kan dan donongnya itu yang saya sepadan, sehingga ini lebih kita lagi Melayu ni kita ni endang which is good sebenarnya. Kita ini memang dibesarkan itu dalam budaya sangat menjaga hubungan, menjaga hati orang. So sehingga kita itu tidak mau buat orang itu berusik hati bah. Boleh kalau dia buat berusik hati kita tu kadang-kadang kita ini dah memuduli diri kita ni sendiri. So ini yang perlu kita ni jaga batasan itu. Menjaga batasan macam itu, sempadan itu artinya bukan kita indah memuduli orang lain, tapi penting adalah untuk kita ni menjadi lebih baik lagi. Kita ni lebih baik dapat tadi membantu orang lain. So artinya tadi ni pandai-pandai menjaga sempadan itu adalah sebenarnya salah satu daripada survival skill katanya untuk kehidupan harian ni lah. Artinya katanya hari ini tidak akan dapat menyamankan hati semua orang.
Setuju. Tadi pun saya ada juga ada terdengar juga Muhammad tadi ya, perlunya penghargaan apa. Tapi kadang-kadang kita di overlook bah untuk menghargai siapa orang penting dalam kehidupan kita. Satu itulah sebagai tiga yang terawal yang dulu lah. Perlunya kita ni melihat pada kemajuan itu, tapi jangan melihat kepada kesempurnaan. Kita ni lihat pada progres, peningkatan kita ni itu. Proses itu sebenarnya lebih penting daripada resultnya tu. Yang kedua tu perlunya kita ni berehat juga. Dan yang ketiga tu perlunya kita ni untuk menjaga sempadan kehidupan kita. Betul sekali. Menjaga sempadan, kalau ada yang belum ataupun kurang mengerti apa artinya, dalam bahasa Inggeris mungkin dipanggil sebagai boundaries ni tuan ya. Jadi boundaries mungkin adalah satu terma yang mungkin agak lebih sering didengar dan pentingnya untuk kita ada selain daripada rehat seperti yang tuan telah pun menyebutkan tadi. Dan bercerita tentang rehat, kita ambil rehat seketika dan kita akan kembali selepas ini. Rampai Pagi, inspirasi pagi Auda. Rampai Pagi, inspirasi pagi Auda. Baiklah, terima kasih kita ucapkan untuk semua penonton yang masih terus setia bersama dengan kita. Kerana segmen Bisai Tahtu ini bukanlah segmen yang ingin you skip. Kerana ianya satu sesi di mana kita dapatlah sama-sama menstimulasikan minda kita untuk kita dalam perkongsian tuan sendiri, kita bertanyakan soalan itu untuk diri kita juga. Setakat ini, narasumber kita Tuan Rusli Bujang tadi ada menyentuh berkenaan dengan rehat, berkenaan dengan boundaries ataupun dalam bahasa Melayunya batasan diri sendiri. Tapi sekarang kita ingin menyentuh pula daripada aspek yang lain. Aspek yang tuan tadi kongsikan di awal pertemuan kita, iaitu emosi, hubungan dan jua makna kehidupan. Jadi bagaimana ketiga-tiga aspek ini sebenarnya tuan dapat menjadikan 2026 ini lebih baik dan lebih berkesan sebenarnya? Masih Alhamdulillah. Wah, also a good listener je. Harus. Harus. Okay, sebenarnya yang tiga awal tu kalau tadi lihat lagi sebenarnya lebih kepada fikiran, mind sebenarnya lah. Dan yang ketiga seterusnya ni sebenarnya lebih kepada hati, fokusnya lah. So yang tiga seterusnya ni saya sambung lagi yang keempat itu adalah emosi kita ni. Okay, so tadi pun saya tadi awal saya membayangkan somehow generasi hari ini lebih menyedari tentang emosi bis dia ni berbanding dengan my generation dulu ni, generasi X ni, generasi kaset. Mama hampir kali kaset tu. Alhamdulillah. Pernah bermain dengan pakai pensel. So generasi hari ini ada yang hampir tu. So artinya so generasi ini ketani dulu tu macam emosi ni satu kalau macam kalau laki-lakinya misalnya, so satu hal yang macam tabu ataupun lihat sebagai satu kelemahan lah, dan digalakkan lah, diluahkan. Tapi hari ini alhamdulillah kesedaran itu semakin tinggi di sana. Cuma apa yang ingin saya sampaikan kadang-kadang tadi bila kita menyebut tentang emosi ataupun perasaan ini, tadi seolah-olah macam kita ni ketepikan saja. We push away. Kita ni, ini kenapa? Jangan ya. Indah kita ni mau mendengar. Perbuatan macam ni sebenarnya ada satu. Ini yang saya dapati lah. Ini masa-masa ni juga ni. Kalau dalam banding 10-20 tahun dulu saya sebagai pengamal kaunseling ni jarang saya mendapati. Hari ini rupanya baru saya ini salah satu daripada puncanya ni. Kenapa generasi hari ini banyak mengalami depresi, kemurungan ataupun kerisauan, anxiety, stres dan sebagainya. Salah satunya itu ni yang macam mengetepikan perasaan itu. Okay. So kalau dalam konteks psikiatris, orang selalu melihat kalau aspek emosi dipanggilnya kalau macam ada berlaku hal-hal depresi apa dan sebagainya itu mungkinnya disebabkan oleh chemical imbalance, ketidakseimbangan chemical dalam badannya. Yang melihat macam itu. Okay, maksud ketidakseimbangan itu misalnya serotonin Serotonin itu sebenarnya berlaku disebabkan sebenarnya boleh kita dapat melalui cahaya matahari. Endorfin, ini semua yang saya sebut ni dipanggilnya happy hormone, hormon bahagia. Endorfin itu tadi boleh dengan cara bersalaman, cuma bersemuka itu boleh ke endorfin. Tapi hari ini oleh kerana kita ni menukan emosi
emosi itu ia menimbulkan macam-macam masalah. So artinya Ketani bimbang bila saya melihatkan emosi Ketani, seolah Ketani lihat sebagai orang yang lemah. So ini satu hal yang salah. So sebenarnya apa yang perlu Ketani perhatikan aspek emosi sebenarnya. Kalau Ketani ada merasa risau, anxiety, artinya ada hal yang perlu Ketani beri perhatian betul di sana. Ya, macam signal Macam signal, yes. Oh, satu artinya itu tu tadi kalau kami saya kecil Malaysia tu kami saya kawasan ini melihat sebenarnya itu apapun yang ada signal daripada isyarat daripada tubuh badan kita untuk tadi beri perhatian mak. Kalau anxiety artinya tadi ada hal yang perlu dibuat persediaan ataupun dibuat berikan perhatian. Kalau ia merasa sedih misalnya, so artinya ada yang perlu healing. Kalau merasa, kalau ia marah mungkin sana ada protection yang perlu diperlukan. So artinya tadi melihat macam itulah lebih bijak lagi lah. So artinya bila kata ibu memahami emosi itu dengan lebih bijak tu, so insyaallah kehidupan katanya akan nampak lebih jelas, katanya akan melalui kehidupan katanya dengan lebih baik dan katanya lebih matang menghadapi mengarungi kehidupan itu. Dan seterusnya itu yang kelima itu adalah menjaga hubungan relationship, hubungan ini sebenarnya itu satu hal yang sangat penting dalam satu kehidupan itu. Sebenarnya ada beberapa hal dalam kehidupan ini itu menjaga hubungan, keuangan, kerohanian, spiritual, kemasyarakatan dan sebagainya. So menjaga hubungan ini sebenarnya satu hal yang sangat penting lah. Cuma kadang-kadang katanya terperangkap dengan hubungan yang mungkin sebenarnya perlu kita tinggalkan sudah yang membawa keuntungan apa dan sebagainya. So itu tadi perlu memberi perhatian So sebab connection itu yang akan menjadi buffer untuk kita menghadapi pelbagai cabaran. So yang saya ringkaskan saja dan akhir sekali itu yang keenam itu adalah perlunya kita mencari makna dalam kehidupan kita. Artinya kita ni memaknai setiap segenap segi kehidupan kita itu. Jangan hanya autopilot ini. Bila sudah kadang-kadang sangat tertekan itu, makna ini yang akan memberikan kita ni halat tuju yang lebih jelas, Pak. Tujuan kata dalam kehidupan. Mengapa? Why am I doing this? Ini finding your why. Atau bila kita tahu kenapa saya berbuat macam ini, so insyaAllah itu makna ini yang akan mempush kita ni untuk mengarungi kehidupan kita itu menjadi apa? Macam sauhbah. Tadi sesat mengarungi kehidupan kita itu. So artinya akhirnya ia balik semula kepada growth mindset ini tadi. So artinya insyaAllah dan ketiga keenam ini tadi, insyaAllah akan menjadikan tadi itu lebih dan untuk menapis kehidupan ini dan kita ni dapat melayani bahtera kehidupan tani seterusnya. Secara umum itulah kala. Alhamdulillah, memang satu penjelasan yang memberi impak. Apatah lagi bila mana tadi Tuan berkongsi tentang perlunya kita menjaga batasan diri, boundaries dan sebagainya. Dan peringatan-peringatan ini memang sangat penting untuk kita pelajari dan untuk kita ingati bersama. Apatah lagi kalau menyentuh berkenaan dengan autopilot. Kadang ada orang yang dah sadar yang autopilot tu. Jadi ia perlunya ada juga seseorang untuk mengingati ataupun ia sendiri juga kalau tahu sudah rasanya seperti apa sehari-hari itu ia cuma untuk survive sahaja tapi nak ada perubahan. Itu di antara salah satu cara sebenarnya untuk mengetahui kita adalah dalam autopilot mode. Dan itu bukanlah mode yang ingin kita bawa ke tahun 2026. Apakah mode, apakah mindset yang patut kita bawa untuk tahun 2026? Kita tanya kembali kepada narasumber kita. Apa sebenarnya mindset terbaik yang dapat kita bawa ke tahun hadapan? Alhamdulillah, cantik-cantik soalan. Terima kasih Nada. Artinya untuk tahun 2026 ini saya sediakan 6 juga semangat 2026 lah. Pertama tu artinya kehadapan ini kita ni perlu membawakan dengan soft strength, saya panggil soft strength, kekuatan lembut. Artinya kita ni mengarungi itu bukan dengan itu tapi dengan penuh kesedaran, bukan disebabkan tekanan tapi kekuatan dalaman itu yang pertama. Yang kedua tu kalau tadi memperbaiki nanti kehidupan kita itu start dengan fokus kepada perubahan yang kecil saja tapi berterusan. Perubahan kecil bukannya resolusi yang besar hebat tapi sebaliknya mungkin tadi dibayangkan 1% saja pun sudah lebih baik. Itu yang kedua. Yang pertama tadi start with dengan soft strength. Yang kedua tu kita ni perlunya meneruskan kehidupan tadi itu dengan perubahan kecil tapi berterusan. Yang ketiga tu beri perhatian juga priority kepada hati kita ni, aspek emosi perasaan kita ni. Jangan terlampau menyamankan hati orang saja, ekspektasi orang kita ni. Perlu kita ni berikan menghormati diri kita ni sendiri, nilai kita ni yang kita ni pegang selama ni. Jangan kita ni membuat perbandingan tapi tampilkan diri otentik kita ni yang sebenarnya tu. Yang keempat tu perlunya kita ni surrounding, mengelilingi diri kita ni dengan orang yang bermakna lah, macam orang yang berjaya, orang apa siapapun orangnya lah. Dan ini perlu menyedari siapa. Sebab itu
perubahan surah sekeliling kita ini akan membantu kita ni menenteramkan hati kita ni. Yang keduanya tu untuk insyaAllah dapat menjaga hubungan kita ni. Dan insyaAllah dalam masa saya mungkin ia boleh merawat diri kita ni. Kalau kita ni sedang diundang malang ke apa dan sebagainya, dengan orang yang ada sekeliling kita tu, insyaAllah ia akan dapat membantu. Dan yang kelima tu dari ketinggalan juga, balik juga semula kepada soal rohani dalaman kita ni inilah. Sebenarnya menuju ke 20 nama ni perlu kita ni berikan perhatian pada aspek kerohanian kita. Misalnya lihat apa tu, luaskan niat kita ni, menjaga doa, meneruskan kehidupan dengan tawakal pada sebagainya. Aspek ini itu sangat-sangat penting. Saya kalau ingin mengupas panjang pelaksana sebenarnya, tapi boleh berjam-jam tapi dan akhir sekali itu adalah apa tu, artinya di tahun kehadapan 20 depan kita, jangan kita ni memfokuskan diri itu untuk menjadi orang baru itu. Ini kan antara kesilapan kata nila bila masuk di tahun baru ini. Untuk menjadi orang baru, untuk berhenti, untuk berubah dan sebagainya. Bukan itu, tapi sebenarnya untuk menjadi lebih baik saja, menjadi lebih baik, lebih jelas versi diri kita itu yang menjadi lebih tenang. Itulah lebih baik, lebih tenang dan sebagainya. So artinya insya-Allah dengan kepahaman tentang kehidupan kita yang tadi, kehidupan fikiran kita itu insya-Allah akan menjadi lebih jelas, perasaan kita akan menjadi lebih tenang, dan hari sekali itu journey kita itu akan menjadi lebih bermakna ke hadapan kita, insya-Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sesi kita bersama dengan narasumber kita yang mulia Tuan Rusli hari ini dapat menjadi satu sesi di mana kita dapat bermuhasabah, kita dapat mempelajari juga hal-hal yang baru, dan yang paling penting untuk mengingat kembali apa sebenarnya yang ingin kita lakukan yang lebih baik pada tahun 2026. Ribuan terima kasih, tidak lupa kita rakamkan untuk narasumber kita. Sekali lagi kita kongsikan yang mulia Tuan Rusli bin Bujang merupakan seorang kaunselor profesional. Insya-Allah mungkin kita akan berjumpa di tahun hadapan dengan perubahan yang insya-Allah lebih baru, dan kita harapkanlah semuanya akan menuju ke arah yang lebih positif. Insya-Allah. Kita bersama lagi di kesempatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi